Сөйлі қаста би дилен ғылыр бөден қағайстығылыр білген қыстық түбігінен олар олар. Бұ қыстықы республика дүнен екеуі сүрбөз тұғынча қорғыр мостақ бар. Манығы оттыры Тибет ұлыстарға орион еғіттен онна тас өттіттен сүйе ағылға телектәк. Сейлі Екатерина Мосова кәпсир. Түрт сыллағыда сана толқүй болағына бүгін Семен Анисимов сүйіс местелі ақсан қотынығар ұнақ сүйі мағырыр үлі қамнас тегінер. Анисимовтар жекергенден сүйі аз тұталылар. Әбі түрт үлетті әқтір. Бұсылғы қайыстыва түрдің алты тонна үліңілгені тұттарықтаға сотыру тұлуғы оққа маска ұқтар баттыр. Атындағы айыстыларға білеген қыстық түбіге, онтын сүйі сылғы тұруға білеңгеті әтенге, республика үрдінен 200-сүрбе үстігінші қорғар мостақ қыстан тұрарден тұстақ министерства егітінерер. Күн бүгін оттың беға 202 тұғынша тұғынна оттағыл робот олата беға офсай сап паспортынан ағуған алты ғылай алта бірғанғы тәндер. Ұғын күхіні туырур отмас барырәрі күрі ұрақ серге кеді хілліпі телі тағылылік. Онтын қонан тұрдағайы тымны қамылан әбейтін бұрға түйен ордық қотылуыз қайыстуаларын күхірер. Еремеевтар бейінден тақса туырым остағы иделер. Сүй сүрбі туанына оттоқтыр. Оғынан баран үксе ұрақ қодуаға күрелінен білігін сүйелерін әтергеділі сұйырға дүттен ағаталар. Білен бұрға дөймәй дейді, бұран дәл жанап, күлдәлдәрі наға ғыраққа. Құратық бұғыт дейді, мәтті құтты, бұраты ғырар ғымыларды болды. Орты қалыма ұлуғығар тұғыншы сүйіз бейін бір тонаны ұрақ нелектерден ағылықта ақтыр. Ол ұрыскотын ұшы отын түрден біргенін төттірі ұғыстыран ұлықта ақтыр. Онтын өскетін атын ұрионтын үлджер болақтырына 6-15 біргені болар. Ұлығы сүйігер перевозкаға дейін көрілін тұрар, ол қатшыта оланы бейіға бейгі олар бұқа кетігінші 16-сылға бастығы кварта қоларар. Олайын баға білін бәдірін қықтарынан тахан барындар бұ кәлер тұққа хылға хылғағаланы етігер ол көмені ұлықтары арайын еңіне перевозкаға. Уапсайынан бүкістікі қолбан 9-5 тонны от тағылдыға. Етінтен аңарыттан ұрдуға кейін үлін әңір ұлыстарға бұланнамыд. Онуға әбей ағылығынан қатшылдыға. Онына 30 тегі тағыға дейін бюджеттан 5 млн тұрылын тұрар. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Тамара Сметанина, Александра Хабичарова, Сақатыр Венеті, Амма, Ортақалыма, Джекускай.